Bismillahirrahmanirrahim. Habari olemekezekani Islamu lero tilandireninso ku programu imene tifuna tingokambirana pang'ono za kufunika kwa tende. Kufunika kwa tende makamaka la munthu nthawi imene akudya tende kodi amapeza mapene otani. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam nthawi imene amamasula kudya mwezi wa Ramadhani akuti amagwiritsa ntchito tende, amaonesesa kuti dzuwa likangolowa nthawi yomasula yakwana, amaonesesa kuti adye tende. Ngati tende palibe ndiye kuti amamwa madzi. Ndiyeno kafukufuku wasonyeza kuti ndithu tende ndi wabwino kwambiri makamakaso kwa munthu amene akumasula kusala kwake mwezi wa Ramadhani. Habari olemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, tonse tikuyenera kudziwa kuti chipatso chimene chochedwa kuti tende ndi mdaliso waukulu mtundu wa munthu, kwachonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula maaya ambirimbiri mu Qur'ani wochemerera chipatso chimenechi cha tende. Komanso nthawi ina yake mbuyomu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam asanabwere anazapanga Allah subhanahu wa ta'ala kuti tende chikhale chokudya chimene chimuthandize mzimayi wina wake pa nthawi imene amachira ku matenda ake aubereki. Ngati munamvapo kapena simunamvepo, tinenepo pano kunena kuti nthawi imene Maria mai ake a Isa alayhi salatu wassalam, kapena kuti mai ake a Yesu, nthawi imene matenda aubereki anamubwerera kuti sopano akufunika kuti achire, Allah subhanahu wa ta'ala anamuuza Maryam alayhi salam kunena kuti fahuzi ilayki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiyya. Kunena kuti iweyo Maryam pamene nthawi yafika apa ndiponena kuti upite pa mtengo uwo wa tende ndio uzikagwedeza mtengo umene ute ndithu mmenemo tusaqit alayki rutaban janiyya. Mungu amenemo rotabu ndi mtundu mmodzi wa tende amene samapezeka makamaka mayiko achiluya. Choncho tikhoza kuona kuti tende anathandizapo ndithu mbuyomu mayi athu Maryam pa nthawi imene amachira ndithu anadya tende ameneyo, ndipo zinazapezeka kuti akudya tende ameneyo anangodabwa kuti pansi pagwa kamwana kamene ndi Isa alayhi salatu wassalam. Komanso mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam adayankhulapo mu hadithi kunena kuti man tasabbaha kulla yawmin, kunena kuti munthu amene tsiku lina lililonse angadye bisab'i tamarati lam yadurruhu fi dhalika al-yawm summun wala sihr. Akuti munthu amene pa tsiku lina lililonse angaonesese kuti wadya tende wokwana 7, akuti munthu amene yoyo poison sangamuononge tsiku limenelo ngakhale ufiti. Sonyeza kuti ungodya tende 7 iweyo ndikupeza kuti mwina wina wange kwa kuchita chifungo kuthirira poison muchakudya, akuti tende amene mjama amakasungulula poison ameneyo kupezeka kuti iweyo osapangidwa chipongo chilichonse chokuzana ndi poison. Komanso nkhani ya ufiti, kuti wina wake ndi ukupangira ufiti pambuyo poti wadya tende 7, akuti ufiti umenewo sungagwire ntchito ina iliyonse. Komanso pali hadithi ina imene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adayankhula kunena kuti ndithu la yajua ahlu baiti indahum at-tamr. Hadithi yoona ndithu imeneyo kuchokera mu kitabu cha Imamu Muslim, nena kuti ndithu akuti family ina iliyonse imene ili ndi tende, akuti family imene yoyo singagone ndi njala. Kusonyeza kuti ndithu tende amene ali ndi maubwino ndithu kuuzimu komanso kuthupi la munthu. N'chifukwa chake mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatiphunzitsa kuti tikamafuna kumasula ngati tili nkuthekera ndithu
tionesese kuti tikumasula ndi chani ndi tende. Ndiye apa tabwera kuti tione ma benefits ochepa kapena kuti maubwino ochepa amene munthu angawapeze pa nthawi imene akudya tende. Chinthu choyambireni chonena kuti tende tinganene kuti ndi chakudya kapena kuti ndi chipatso chimene muli zonse zofunikira m'magulu 7 kapena kuti muli mavitamini komanso nutrients ambiri kuposa chakudya china chilichonse. Mwachidule tinganene kuti ndi highly nutritious, ndi chakudya chimene chili chabwino kwambiri kuthupi la munthu chifukwa choti muli michere yonse imene imafunikira kuthupi la munthu. Mwachisanzo titangotenga 100 grams yokha ya tende, 100 grams imeneyi ndiye kuti tikuyerekeza kuti ndi tende 7 ameneyi. Mu 100 grams imenemu mumapezeka kuti muli ma calories kapena kuti zija timanena zija kuti ma energy producer, zinthu zimene zimatipasa energy kapena kuti mphamvu kuthupi. Akuti muli ma kilocalories kuyambira 270 mpaka na 310. Mulingo umenewu ndithu ndi mulingo wabwino kwambiri woti munthu atapeza 210 to 310 270 to 310 pa tsiku, kupeza kuti imene ndi energy imene ikulowa mthupi mwake, ndiye kuti munthu ameneyo ali bwino kwambiri kuthupi lake. Komanso muli ma proteins okwana 5.1 grams imene mutende muliso ma proteins zija timanena zija kuti zimene zimathandiza kuti thupi la munthu lizimangidwa bwinobwino. Muli mmene mutende mumapezeka ndithu almost 5.1 grams. Komanso mafuta muli mmene almost 2 milligrams imapezeka ndithu mafutanso mutende mmenemu. Komanso muli potassium wochuluka kwambiri, muli potassium wochuluka almost 656 milligrams. Komanso nkani ya carbohydrates muli almost 75 grams. Tinenapo kuti carbohydrates muchakudya chilichonse ndamnafunika kukhala wochuluka. Apanso tikuona kuti mutende carbohydrates akupezeka ndithu kuti ali almost 75 grams kuposa maujeni onse michere yonse imene tayitchula ija. Komanso mutende mmenemu mukupezeka aja timanena kuti ma antioxidants. Zimenezi ndi zinthu zimene zimathandizira ndithu kulimbana ndi matenda osiyanasiyana mthupi la munthu, ndipo zimenezo zimapezeka ndithu mutendenso. Zimene zikutanthauza kunena kuti munthu atati wangodya tende muwiri, munthu atangoyerekeza kuti angodya tende muwiri, ndiye kuti munthu amene yoyo definitely akhoza kupeza kuti ali safe pa nkhani ya chakudya chimene timachitchula kuti low fat energy. Chakudya chimene chonena kuti muli chikumpasa munthu energy wa mulingo wabwino. Komanso chakudyacho choti mulibe mafuta ochuluka kwambiri. Chakudya chimene chocho ndi chani? Ndi tende. Ndipo tinene pano kuti tende angathenso kugwiritsidwa ntchito kwa anthu amene ali ndi matenda a diabetes, anzathu amene ali kudwala matenda a shuga. Ndithu tende pali ndithu mtundu wa tende woti anthu amene wawa akadya tende amene amawathandizanso ku matenda achani a shuga. Ndiye nkhani ya weight management ndiye kuti pamene ponso ili chifukwa choti energy imene ikulowa mthupi mwa munthu apapa imakhala kuti ili balance. Imene ikulowa mthupi ndi imene ikutuluka pamene imakhala kuti ili pa mulingo wabwino. Choncho weight ya munthu kumatha kuyipanga control bwinobwino. Komanso blood sugar regulation, nkhani yopanga regulate kayendesedwe ka sugar wa m'magazi imene tinanenera oyo. Ndiye tanena kale kuti ma antioxidants ndi zinthu zimene zimakhala kuti zikulimbana ndi ma free radicals imene amakhala oyipa kwambiri, makamaka nkhani ya ma cells amene amapezeka. Ndiye palinso nkhani ina imene tayikambanso kumayambiriro kuti nkhani yokhuzana ndi kuti natural labor facilitation. Ina kuti munthu kamadya tende, makamaka mzimayi amene woyembekezera kamadya tende kawiri kamene kuti regular,
ndiye kuti mzimayi amene yoyo ndithu amakhala ndi mwayi waukulu kuona kuti nthawi imene akubereka ndithu abereke mwabwino kwambiri, ndipo sapezeke una kuti mpaka na kufika ku icha timayitchula kuti cesarean section. Izizi zimachitika kamba konena kuti mmene muja muli ndithu ma hormones, mutende muja muli ndithu ma hormones amene amathandiza kuti mwana uja ayende bwino ndithu mpaka na kutuluka mama yake kufika pano pa dziko lapansi. Ndikuza kuti labor yayenda ndithu bwino, ma hormones ngati timautcha kuti oxytocin aja ndithu amapeza kuti alimo ndithu mulingo wabwino kwambiri mutende. Tikambenso pano kunena kuti ngakhale tende ali ndi maubwino ochuluka chotere, koma tachula kumangiriro kuti ngati mwanditsatira bwino kuti muli potassium ochuluka. Choncho potassium kumutenganso mulingo wambiri kwambiri amapangisanso kuti apereke mavuto osiyanasiyana kusukira munthu. Tonse tikudziwa kuti potassium ndi zinthu zimene timatha ndithu anthu amatha kupangira even poison men. Kupeza kuti munthu basi atati ambaye Jackson tekungotiramo potassium kuti munthu sipeza kuti amwalira khala kuti ali mulingo waumbiri zedi. Ndipo pamakambidwa kunena kuti pali imamu wina wake ndithu maimamu akuluakulu nakuiwala dzina lake, maimamu ndithu achipembedzo cha Islamu ngati imamu wa field ya mahadithi, akuti mkulu amene yoyo zinazapezeka kuti usiku sanachezera kudya tende, koma pamene kumafika kumamawa zinazapezeka kuti imamu uja anamwalira. Choncho anazamwalira akudya tende. Ndi anthu ena amana kuti mwina zimene zinachitika ifo choti anadya potassium woposa mulingo umene munthu ayenera kudya tsiku lina lililonse kapena pa miyo ina iliyonse. Choncho ndi chifukwa chake mtumiki anatchula mulingo wa 7 yakfi akukwanira ndithu munthu kudya bwino kupeza energy komanso manutrients onse ofunika mthupi la munthu. Chifukwa yake ifenso tachulanso nkhani yokuza 100 grams 100 grams imeneyi ndithu zapezeka kuti ndi 7 amene munthu akudya ndikupeza kuti wapeza manutrients onse mthupi. Ndiye takamba kunena kuti tende amathandiza ndithu kuti mzimayi abereke bwino, achire bwino kumatenda ake aubereki, ngati mmene Allah subhanahu wa ta'ala anamuuzira Maryam alayhi salam ntakambira kumambira umunja nazapeza kuti nazapezeka kuti basi china chilichonse chili bwino, mwana wabadwa bwino kupanda vuto lina lililonse. Ndiye palinso nkhani yokhuzana ndi diabetes. Kwanza anthu amene amadwala matenda a shuga ndithu tende, pali mtundu wa tende ndithu umene umathandiza kwambiri kuti munthu amene akudwala matenda a shuga ndithu matenda amene wachipesedwe, ndipo makamaka diabetes wake amene ali wotchuka amene timamutchula kuti diabetes mellitus. Matenda a shuga amene ndithu amatha kutetezedwa komanso kuchiritsidwa kuchokera ku tende amene amadibwa pa mulingo woyenera. Komanso pali nkhani ya makidwe, impsyo zathu zimatetezedwanso kwambiri munthu kamadya tende ameneyo. Zimapezeka kuti pali michereso ina imene imapezeka mutende muja imene imakalimbana kapena kuti imakachosa imene timachita kuti excess plasma kapena kuti madzi amagazi amene amapezeka mu impsyo muja, komanso ina amati creatinine. Timaujeni timene toto timapeza kuti tikuchepesedwa chifukwa cha tende amene munthu akudya. Komanso nkhani ya fertility, ubereki makamaka kwa zibambo amene akufuna kuti ineyo nkhani za kuchipinda ndizigwira ntchito bwinobwino, kabuleta aziweka bwinobwino, ndithu remedy ine imene itutende amathandiza kwambiri makamaka nkhani ya ma sperm counts, pena kuti munthu usa kwambiri makamaka ma sperm amenewa, komanso nkhani ya sexual libido kuti munthu uzimva bwino ndithu ukamagwira ntchito imene ija kuti okay apa ndithu ine
ndi kusangalala kwambiri. Zimenezo ndithu zimapezeka munthu kamadya tende, ndithu mphamvu zimenezo zimabwera komanso zimathandizira kuti munthu zithira bwino kwambiri. Kuthira bwino kumene kumachitika chifukwa chonena kuti mmene mumapezeka ano kuti mabwera tima flavonoids komanso amino acid osiyanasiyana amene amathandizira nkhani ngati zimenezo, ndipo zimathandiza kwambiri kuti la munthu. Komanso pali nkhani yokhudzana ndi kupanga reduce kapena kuti kupewa matenda aja akutha kwa magazi amene pamachitidwa kuti anemia. Zimenezi zili choncho chifukwa chonena kuti tenda amaperekanso ndithu tima nutrients tina timene timakaonjezera ija timaitchula kuti hemoglobin, imene imathandiza makamaka kupangidwa ka red blood cells komanso ma white blood cells, ndikuonesesa kuti magazi kapangidwa ka magazi komanso kasungidwa ka magazi mthupi la munthu kali bwinobwino, choncho kuti munthu samapezeka kuti alinso ndi vuto la kuchepa kwa magazi mthupi mwake kapena kupeza kuti mpakana wadwala matenda amenewa, matenda a anemia. Uwuso ndi ubwino wina wa chokudya chimenechi chimene tikuchitchula kuti tende. Komanso pali nkhani yolimbikitsa mafupa a munthu, kuna kuti mmene mutende mumapezekanso ndithu tima nutrients tina timene timaonetsesa kunena kuti mafupa a munthu akhale olimba komanso akhale onena kuti munthu sakubala matenda aliwonse okhudzana ndi mafupa, choncho kuti munthu amakhala ndi moyo wabwino makamaka kumbali ya mafupa ake. Komanso nkhani ya skin improvement, kwena kuti munthu ukamadya tende thupi lako limaoneka ndithu la fresh. Zimapeza kuti kudabwa kuti munthu ali ndi zaka 60 something komabe akuoneka ngati wachinyamata wa ma 20 something ma 30 something. Why? Chifukwa chonena kuti munthu amene yoyo ndithu akudya tende kawiri, ndipo zimenezo zimakhala zabwino kwambiri makamaka nkhani yokhudzana ndi body development komanso skin improvement, zimakhala ndithu zabwino kwambiri. Komanso timalize ndi nkhani imene anzathu ena amakumana nayonso, nkhani yopeza kuti basi munthu tsitsi lake lingokuluka munthu chatimatchula kuti hair loss. Zimenezi ndithu munthu kamadya tende mavuto ngati amene amachepa, ifuna kuti muliso timichere tina timene timathandizira kuti tsitsi lako munthu likhale lolimba. Izi ndi zimene ndinabwereza ndithu tsiku la lero kuti tione kuti kodi asilamu akamadya tende amapindulamo chani, chifukwa zimenezozo ndithu anthu amatha kufunsa. Ine ndinafunsidwa ndithu ndi mzanga wa Chikhristu kuona kuti asilamu mwatende munaonamo chani, ngeni mauza kuti yayi imene muja ndithu choyambirira timakonda tende fali kuti mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amakonda kudya chimenechi. Komanso muli ma health benefits osiyanasiyana amene ndithu amathandiza kwa zinthu zosiyanasiyana. Choncho tinazapezeka kuti mpaka na mzanga uja naye anayambanso kudya tende, ndipo feedback inali yabwino kwambiri kuti ndithu inalise panopa ndithu thupi langa ndilathanzi kwambiri. Choncho tinene pano kunena kuti zimene Chisilamu chimalimbikitsa kuti tizipanga, tizapeza kuti mkati mwakemo muli ndithu maubwino ochuluka kwambiri makamaka ku thupi la munthu. Choncho zimapezeka kuti munthu peza chani mbalame ziwiri ndi mwala umodzi, zimene zimakhala zinthu zabwino kwambiri makamaka ku thupi la munthu. Chonena kuti mtumiki ponena za tende anangonena kuti idha aftara ahadukum falyaftar, kunena kuti falyaftar, kuti munthu nthawi imene akufutula kapena kuti imene afuna amasule saumu yake ndithu aonesese kunena kuti akumasula ndi chani, ndi tende. Ndipo ananena kuti chifukwa chani, fa innaha baraka, ndithu mtende muli mabaraka ndi myayi yosiyanasiyana. Mabaraka ake tuyena ndi amene ona kuti kupewa matenda osiyanasiyana, komanso nkhani zokhudzana ndi kuthupi la munthu, nkhani yokhudzana ndi uzimu, kwena kuti ukhala kuti ukutsatira sunna ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi kupeza thawabu, kwina akunso ukupindulanso kuthupi la munthu.
therefore ukupambala meziwiri ndi mwala umozi ngati mmene ananenera mtumiki mu hadithi imene tayichula kunena kuti la yajua ahlu baitin indahum tamr, kunena kuti sangakhale ndi njala anthu amene pa nyumba pawo pali tende. Ndikafika apa ndimpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti saumu imeneyi ikhale saumu yabwino kwambiri, komanso saumu ya mabaraka, komanso Allah atipangise kunena kuti tipeze tenda ameneyo mwezi umene wa Ramadhani, ndi kuti timulawe ndi cholinga chonena kuti tithe kupeza mabaraka amenewa komanso maubwino amenewa ochokera kuthupi la munthu. Ndikafika hapo ndingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. دار الخلود وجنة الرضوان